Nambat li, i muhkhialh khit, i muan loh khit teh mipa khat sum 10,000 kisam lua mahmah ahih manin hih danin sumzonna ngetna nei hi. Mutpuak khat tungah a sum kisap zah atin, sum hih zah kinaksap lua mahmah ing, hong huh thei ding na om uh hiam cih lai gelhin ama omna address kiciantakin a at khit teh tua mutpuak lengsak hi. Hih mutpuak lengleng in palik huang sung khat na tu citciat hi. Palik khat in tua mutpuak a muh ciangin a va lak leh a tungah lai kigelh mu hi. Sum kisam mahmah na lai ahih lam a theih ciangin tua palik pa in hehpih huaisa in a neih sunsun 10,000 ahi a neih loh hangin ama kep 5,000 tua sum kisap pa ngah dingin khak hi. Mutpuak khahpa in tua sum a ngah ciangin nuam mahmah hi. Ahi zongin tua sum pen palikte kiang panin hong kikhak hi cih a theih ciangin sum pen hong piate in 10,000 mah hong pia hi ding hi. Hia palikpa in 5,000 a ne hi ding hi, 5,000 bek hong khak hi ding hi, ci zen laizang hi. Mi khat i muan mahmah khat a thu ki-umin kimuang mahmah pah lel hi. Ahi zongin i muan lohsa mi khat a zuautatna i theihsa khat in thuman a gen hangin kimuang zo nawn lo mawk hi. Zukhamkham khat in thuman a gen hangin ki-um zo lo, kitaksang zo lo hi. Tua ahih manin nisim i nuntakna ah thuman in citakin zuautat het loin ginatakin i nuntak ding thupi lua mahmah hi. Khatvei i zuautatna, i thuman lohna in i nuntak sunga i hoihna teng supkhiat zo hi cih i phawk gige kawmin kalsuana i nuntak ding thupi hi. Nambat nga, na tup na ngim bang. Khualzin zelzel in a om tangval khat hih bangin kidong hi. Lawm, nang na lah sem mahmah, khual lah lim zinzin mah vecin, hih cici om melsa kei mai ve ung aw. Bang ngimna, bang tupna nei na hia? Tuni i kimuh theih sunsun hong gen ve leh lawm, a cih vua leh tua tangvalpa in, a lamdang hi kei e, tuni ciang dong khual ka zinzin hangin ka tupna ka ngimna kibang den lel e. Ka tupna ka khut, ka ngimna ka mit hi, ci-in nui khitkhit hi. I dinmun in bang pan kipan cih sangin i lungsim ah bang ngimna, bang tupna om cih thupi zaw tham hi. Ei Zomite i nuntak zia ka lungngaih ciangin nisim in i nek ding om peuh leh a lungkim vive kihi mai leh kilawm ka sa hi. Ngimna tupna hi nei ing, ka hanciam kul ding hi cih thupi hi. Ngimna tupna i neih kei leh bangmah i kin i sepnop om khol lo lel a, i awlmawh luat hong tam khol lo pah lel hi. Tua mah bangin kikhangto lo pah hi. Ngimna tupna a nei vilvelte mah na khat peuhpeuh ah hong lawp pah uh hi. Kha thu ah zong vantung tun nading mah i ngim i tupna le i lamet hi a, tua in hong thalawpsak, hong thahatsak ahih mah bangin leitungah zong ngimna tupna i neihna in i nuntakna hong lamto in a nuamzaw nuntakna mun hong kalsuanpih ding na hi hi. Ngimna tupna nei sawm hamtang ni, pel loin a tunga tangvalpa bangin ka ngimna ka mit, ka tupna ka khut cih lel tawh i nuntak ni loh leh mite in hong nusiasia ta dinga, mi nuai-ah i om den ding hi. Singtang khuano khat ah tukumin an bung 100 nei ding ci-in innkuan khat in hanciamin lo kho uh hi. A vengpa in zong tukum an bung 20 ciang bek ka neih ding lunggulh ing ci-in lo hong kho tuak uh hi. An lak hun tak ciangin bung 100 nei ding a lunggulhpa in bung 100 bel nei zo het lo hi. Bung 80 khawng an hong nei uh hi. Ahi zongin kum khat ai ding a an nek ding uh an nei uh hi. Kum khat sung an tawh patau lo banin a mel theihte nangawn hawm zo lai hi. An bung 20 neih ding a lunggulh a, a sempa in an bung 20 hong nei zo takpi hi. Ahi zongin kum khat zongah an khom loin an tawh beh hi. Hih lokho tegel tupna nei veve kuana eng zaw hiam? Tupna nei napi a tupna a tung zo lopa ut zaw maw? A tupna a ngah, a tup zah an a neipa maw? Koi na ut zaw a le? Tupna nei tuak veve zong hih zahin kikhai lai hi mawk hi ven guai. I dinmun in bangmah hi nai het lo napi tupna a nei mel lo tampi kiom lai zen cih i ngaihsut ciang dahhuai mahmah hi. Tukumin bang ngimna tupna nei, tuzawh kum 5 sungah bang ngimna nei, i nuntakna i kivak nadingin ei i nuntakna hong lamto thei ding nang bang ngimna nei cih nisimin ei le ei kidongin kalsuan sawm den ni. Ngimna tupna nei keng na cih leh tu-a na nuntakna sangin hong pai ding hunte ah na nuntakna nuam zaw lo ding cihna hi pah hi. Nambat 6, ka min bang a le? Mopawi kibawlna a a inn nung lama an ne khiankhian pawlkhat in a mehlak uh ah kanza khah simin ne uh hi. An a kham khit uh ciangin pawlkhat a nuinui tawh kawmhek vang peuh enin pawlkhat nuimang gawp uh hi. A kanza nek uh kham lua hi ta hi. Tua le tua kanza a nek a ne pakam kici khat zong lupna khanah lut khekhe in a tute khat kiang hong pai in, hiah kong gen nop khat om, ci-in sam hi. A tupa in a bang hi ding a le a cih kawmkawmin zui hi. Lupna khan sung panin kong dot nop khat om, hehpihna tawh hong thum ing, ci ngetngut hi. Tua le a tupa in, pu bang hi peuhmah a hia pu aw, a cih leh, ka min bang hi peuhmah ding, ka ngaihsutsut hangin thei zo mahmah keng, hehpihna tawh hong gensim khiankhian in, ci-in hong sam hi ing, ci hi. Min nangawn mangngilh zo zah dongin tua kanza in a lungsim beisak siasak hi. Khamtheih guihtheih in i lungsim haisakin siasak taleh a zangte kipilsak mahmah vetse uh hi. Zukhamte thugen bel kitel mahmah bilbel hi. Amau 10 vei bang a gen sasa uh genin tha ngah mahmah lai uh hi. A thugen uh bel kinak tel mahmah cih ding hi. Kicimtak mahmah mai hi. Amau bel kipilsak mahmah uh a, mite muhna a bel thei niteh hong kiphawk thei uh leh usi hang e mate, thu ngetsak ni.